O, kardom Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan sitame. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong TV9 News channel ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nelimen Pansing Rongpi, non neli kedo lake ladak Dokmoka havar Rasinja aklam alongsi neli non dolo. Ladak Dokmoka havar pen sitame penang an lunsepo lunsepi pen danglok kethe keding lapen nongnam kachethang klongklong actor actress lapuson sitame penang an atum kacheman pon dolo. Arnivang ason thakthak klardak abirta lapen kenangsot abirta kelang longver ason thotsi pini le thot sitame nelitum Karbi Anglong TV9 News ahin pen nanglitum aphan isi puthot prekjek avi a-news mate chingki chethan mate chihut chiput labangso ajaimek nelitum dengponlo. Alangli nongnam kachethang klong lunsepo Sarlongki Timung, alangli pen ilitum alangli akai lamo ilitum kachiniji aphan thethe nivet sitame ilitum arjuponlonang. O, non abangke ilitum lapu lunsepo Sarlongki Timung alangliphan le ilitum arjuponnang. Sitame alangliphan arjuponpe aphrang nelitum Karbi Anglong TV9 News ahin pen alangliphan kepanongpi Karbi poho epak do, lasi alangliphan manpeng kedo Karbi poho epak pen arjupon-ikpo. Tata. Kardom dei. Namaste. Tangte non abangke ilitum alangli akai lamo le ilitum arjuponlonang. O, aphrangsi nanglimen, nanglirong lapen nangli kodaksi lo kacharli ma, nangpei nangpo amen, lahai nanglimen lapen nanglimen a-full address chethan-iktha. Aphrangsi ha neli ahin pen Karbi Anglong solangdo arat kedo-an aphan sitame sengkan kimi akardom nangpajir-iklo, kardom lapen Karbi Anglong solangdo arat kedo-an aphan sitame neli ahin pen neli thai lunsepo Sarlongki Timung ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Tangte non abangke nanglimen, nanglirong lapen nanglimen a-full address chethan-iktha. Nelimen abangke Sarlongki Timung lapen nelirong abangke ladak Dongmukak havar, Dupor Timung arong lapen nelipo amen labangke Sonjit Timung lapen nelipei amen abangke Merina Hansepi. Lapen nangli kodaksi lo kacharlilo? Neli lo kacharli abangke aphrang ke neli dak Dongmukak si charlilo. Dongmukak dak Church of Christ School along hedi. Hadak ke charlilo lapen class 6 an dak dunlo. Class 7 pen abangke neli Diphu LM Memorial High School alongsi neli charlidunlo. Tangte non abangke lo charlibomlang ma mate ingtonkoklo? Non abang asapso drop dokoklo hedi. Third sem angdeng an. Third sem angdeng an charlidunlo lapen abangke adundedetlo neli dak Thong Nokbe College along man. Non het lang drop ta. Lapen ning amatsi drop cheklo jo. Asapso kasiksak dokok ajoine, ketora dokok ajoine hai jo. Matha ke moneng pen ako chidunthuji pusi ako matha ke mathathula. Mane moneng pen chidunthu pakapo ya lo bo. Mane moneng pen ako chidunthuji, mane first sem pen pusitame ma third sem pen longthulok tame third sem pen chidunthujipo. Ma third sem pen longle pote first sem pensi ako chidunthupitpo. Mane BA abang chepa-complete ji pu si matha la ya. Lalo, kecharli ahin sitame tengnine nai. Kalang, kalang. Dei, lapen non nangphan isi nang-arjuthupo. Nangli lunjir kelun komat alongsi kecharlidun? Lunjir kelun puta, putam tangte non rinon non ala dambom alangli lunsepo akhai Sonjit Ronghang. Alangli neli onglo mati dei. Alangli neli hem pensi alang dak college dunbom mati. Amat neli hem alang lun lunbom ahut le he jo. Amat laso ahut ne han ta lun nanglundun nang ta. Pulo amat ne ta Diphu pen hem kechevang pu richit. Laso ahutsi lapu lundunbom, lundunbomlo lapen amat non aphi amat ke ning hangdundet ta jo. Amat ning hangdet amat ke penang an ningkan dolang. Lun kelunji aphan kabor-i. Seta asapso kasiksak dokok, kasiksak dokok, kasiksak abangke la tangka lo. Tangka lo kasiksak dokok ajoine. Lalo. Asapso ingden dunchet ason lo jo, der dunchet lo. Ta alangli lunsepo Sonjit Ronghang akhai alongsi neli charlipon, charlidunlo. Mane alangsi, mane ining abang nangkerungpo, nangthanpon. Alangsi nangphan mane thekthedet tame lunbomlote thekji pu alam nangke alangsi nangpudun jalo. Kalang, kalang, mane alangsi mane ining, mane ne first ko ke kekansi ning hang he. Kekansi kanbom titi amat ke aphi an abangke alang lun lun mat ining hangdundet ma hedi. Amat lapen amat ne dita ko lundunthulo. Lalo. O, ante non abangke nangli hem sarpi sarbura dolang ma avelo? Nelipo avelo, nelipei abang dolang. Ante nanglitum kadokave pen nanglitum hem isi bang ko-an dolo? How many total your family are there? Nelitum ahem abangke, Nelitum ke joint family binong mati di. Amatsi neli pisar pen nelitum abang dorapetlo, neli phu neli pi ta dolang. Kadokave ta dorapetlo, joint family binong ma. Mane kadokave hem isi do-an ta ihum bet alongsi dorapet jalo bo. Kalang, along. Tangte non abang ke nangli komantu aningkan si studio along lun kelun dam chenglo. Lapen nangli mena kechetok cheng lapen kelun cheng alunjir amen kopilo? Neli kelun cheng alun abang mate, Nangriru pu, alangli akehai Sonjit Ronghang si nangtok pilo. Kelun cheng alun lo abang ke. Nangriru pu ke studio along la nelitum si rangthor ponbomlo. La Danger, Danger pen neli lun cheng alun lo. Nangriru pu, alangli pensi lun chenglo, alanglitum si, neli Diphu pen hem chevang-et pen he. Hem kechevang aningkan, 2021 aningkan neli hem chevanglo. 2021 aningkan pen abang ke lun chengdunpo pulo amat lasonlo Borgaon along Shivaratri program do. Amat hadak si neli lundun he, perform dun, kaprek alun si lundun he. Kaprek alun si lundunlo amat. Neli si lun-i-o amat latum mini atum abang. Neli si pen lun tha, pian he ya. Tangka ta mini atum hapi dunpo. Amat la lundunlo. Laso ke la kechengsi lo la studio abang ke. Ke lapen aphi abang ke lapu dunbom, dunbom, dunbomlo tame non an abang ke neliphan non thangdun-edetlo mati laso pen tadi. Tame non neliphan an nangkangthur. Non neli Dongmukak along, Dongmukak Municipal Board Chairman alangli Prahlad Timung, neli phulo. Alangli si neliphan nangkangthur ponlo. Lunjir kelun ko-an ma tangka tame alangli si neliphan nangpidunlo. Si alangliphan tame neli ahin pen seng kangsam choro pajir-iklo, alangliphan sitame, neli phu, alangliphan sitame nangrap-olo, penang an nangraplo, neli alangli neliphan jirpo jirthrok pi dolo, alangliphan nangpalun hedi. Tame alangli nangpalun alun an tame neli non an tame inut banghini bes tame nang-arju pibomlo. Labangso alunjir aning chingsampik alangli. Lalo. Ante nangli la Nangriru pu di nang kelun cheng alunjir. Kalang, kalang. Tangte laso alunjir la Karbi Anglong TV 9 News along nangkelangdunver akorte ingjir lapen arat do-an aphan tame nangli ahin pen nang kelun cheng alunjir rat aphan arju tha. Nangriru nangphan nangkesabor ason si ne nangphan nangsaborji kanghon. Oh, lalo. Lalo di. Oh, chorolo nangli asap sovet sitame rat aphan lunjir keparju pon thek apot. Lapen non amat ke nangli dream ke kopilo? Neli dreams ke neli ke la-an le neli. Ya, alun si post neli chamar tunglo. Non ma ke lasi dunbomlo. Lasi ningkhang ta pamelo apot. Laso pen ta. Lasi lalo neli dreams lang ke. Nangli dream la-an ve ya lo bo. Neli dream. Kadokave pen son ko-an alunjir bonta lo? Lapu tangte son 15 bak kedopo bon. 15 ta bak kedopo, 15 bak. Mane non an puja. Non an, non an. Non an mane 15 ma 20 la-an bak le rok hai lo. Hisap le mati neli. 20 ta bak kedopo tahai. Te non nangphan nangkarju pon thuji alamthe abang ke lalo. Mane ha nang school dunbom ahut mate lo charlibom ahut penta lunjir kelun nangning hang-o ma mate kosonlo? Ning hang-olo, neli school kedun puta ahut tame. Neli class 7 aningkan ma ke ning hangpik alam mati. Class 7 aningkan pensi neli lun pangchenglo. 2000 aningkan pulo ho. 16 ma la-an along pen, ning hang 16, 15 la-an along pen ke lun kelun ning hangpik anlo. La lun kelun aphan siksak dak ke lun ning hang so ke school life lang mati di. Abar sai din dalam. Mo ri mati la penang an lang lun lun mo ro along lapu ason. Lun lun bom, lun lun bom, lun lun bom, lun bom. Lapu an lo tame thang bom lang ke penang la heloving kanghon pen lapen aphrang la dolo he. Tame kachethang klong abang non Karbi Anglong arat atum neliphan kachinghon pon. Pen labangso lunjir abang ke penang an arju abang dolo, Heloving kanghon. Lunjir abang si ning chingsampik anlo. Kadokave Karbi Anglong solangdo arat kedo-an aphan sitame ning chingsampik anlo, chorolo, lapen neliphan kanghon pon apot. Lasi lapuson thakthak le, non ephrang kevangji an tame nanghon ponlo, rat atum an sitame. Neli ahin tame choningri thulo. Non akimi, Dingke Pictures along, Diya Tha pu album tame release iklo, ingpu iklo, paklang iklo dak. 2 weeks aphrang aphrang lo bon, Diya Tha pu album keklang. Lapen ako non puthot, Sengkan Kimi pu album tame shooting bomlo, mohor nep ik bomlo. Laso YouTube channel along. Tangte nang kepathu ahin punon, lahai punon nangning kehang hedi. Nangli, mane nangli kedok kepathu ason nangning kedok, nangli hobby ke kopilo? Neli labang ke cricket lo, neli. Aphrang pen ta cricket si pathu bom. Non abang ke pathudetlo he jo. Kami aphrang pen ta cricket abang aning do. Cricket pen football abang la duita abang ke pathudun bom. Banghini abang ke. Non ta pathu bom lang ya pa? Labang ke non abang ke pathudetlo, non abang ke la badminton ahut dak pen thengdun dun. Lapen cricket pathu abang ke non abang ke ball phere ave ya. Tangte ilitum Karbi Anglong pen ta penang an lunsepo lunsepi lapen actor actress dopik dei, kalang. Kalima. Lasi la do-an angbong pen ilitum Karbi Anglong angbong pen nangli ning kedok nai alunsepo lunsepi lapen actor actress labangso amen putha. Lunsepo pulo tangte, alangli akhai Bijoy Lekthe lo, alangliphan ning chingsampik. Lapen lunsepi pulo tangte Akangsha Enghipi, alangli si ning dokpik lapen Nitu Timungpi ta ning dok he. Same Akangsha Enghipi aphan abang asapso ning kangsam fracture ya dok. Mane hala abang jume chet jale dei. Kali jume abang ke homan he. Same alangliphan ning chingsam o ya la, alangli ning Akangsha Enghipi aphan. Ke lapen actor, tangte actor ta Bijoy Lekthe le, Bijoy Lekthe ke lake ne favorite actor le he. Labang ke actress abang ke Malin Tissopi. Alangliphan ning chingsampik neli ta. Mane ke shooting langmesen ajat lo ma? Kalang, shooting abang langme-o ya. Lapen Bijoy Lekthe ke cheso-vik ya mate. Langme-o ya. Style he. Oh, style abang langme-o ya. Ning chingsampik alangliphan abang ke. Tangte Hindi mate ilitum Bollywood pen ke? Hindi pen putangte lunsepo aphan abang pute ning chingsam nai abang ke Hindi pen ke la Armaan Malik aphan lo. Armaan Malik aphan ning chingsampik. Neli Armaan Malik alun abang arju-o ya mate. Lunsepi putangte la Sunidhi Chauhan tame asapso ning chingsam do alangliphan. Ke Neha Kakkar abang ke lake favorite. Mane ke Neha Kakkar abang nangli mena favorite jalo bo? Kalang la favorite jalo abang. Ke lapen actor actress abang putangte Allu Arjun aphan abang. Allu Arjun abang ke best lo lapen actress abang putangte hala ason lo Rashmika Mandanna he. Aphan ning chingsampik. Ante Allu Arjun aphan kopi pusi nangning kedok la labang thantha? Kai la hanta style langme-o ya, alangli hedi. Alangli aphan abang ning samo ya. Ante nang asapu mane Allu Arjun a-dialogue thekji ma? Labang ke di, labang ke thekji. Lapu chala Pushpa. Ta choro la. Lasi non abang yang nangliphan arjupon thupo. Non malom item dolo nang hala Akangsha Enghipi pen kelun hedi. Heloving Akanghon pu alunjir nangli bonta pen penang an atum arju abang dopiklo. Lapen trending ta trending lo alunjir ta. Lasi laso alunjir asap-o rat aphan la sitame parju chom te. Oh, lun nang ante dei. La, la. O kanghon nang chingpung onglo bong mantu si nang vangji kanghon. Nang chonghong dinglo luti rani vang, nerindi nang chelo luti kanghon. Nang chetong kangpo non ephong kevang, nang chingtung onglo neta nangphan. O kanghon nang chingtung onglo bong. Choro la, arjumepik an nangli si hedi. Oh, mane ha nang komantu aningkan alunjir kelun kecheng ne tenge dei? 2021 aningkan pen. 2021. 2021 aningkan pen non 2024 aningkan anlo. Channel along, Ding-e Pictures, Ding-e Pictures YouTube channel along, Ding-e Pictures Production YouTube channel along non Sengkan Kimi pu alunjir sami pini bomlo, samlo mohor nepik bomlo. Lasi nang vangdapprangpo, nang klangdapprangpo, nanglitum athengno Ding-e Pictures YouTube channel along kadokave sami chonghoi dingpo si ningthelo, lapen ladak ke actor actress langmepik, actor abang ke kehai Prince Ronghang pusi nangphan birta nangle. Oh, lapen Prince Ronghang ke neta favorite lo. Kalang, actor abang ke Sengkan Kimi along actor abang ke Prince Ronghang pusi birta nanglelo, lapen actress abang ke cheparjan abangpi abang ke Mirbin Teronpi pusi neliphan birta nangpale. Lasi kadokave sami nang arjupipo lapen neliphan nang cherap nang chetunpo pusi ning chethelo. Karbi Anglong Solangdo kedo-an aphan sami. Te non abang ke, te non abang ke puthot nangphan nangkarjuponji abang ke lalo. Nang ha, mane nang bihek angko punon school charlibom ahut pen punon nang nani a program mate isi one day singing competition pupu kebipon do, la along sitame nangli chepatedun longlo ma? Neli lapuson abang ke dun-ik dei, neli lapuson abang ke dun-ik pen lang. Tame Karbi Anglong Singing Superstar along abang ke neli dun-iklo. Kechengsi ta kedun chengcheng ahutlo he. Season 1 along akhai Sonjit Ronghang akhai ahut abang ke neli pini ahut abang si klobuplo. Anke lapen non season 3 aningkan dunthulo. Season 3 aningkan an abang ke top 10, top 10 along an aningkan abang le dunlo man. Okay, un-edetlo jo, ko aphi ta. Sabso heloving mati kedam ta dei. Siksa khoi di tingke, ke tebokhet po ke last ambikok di mati amatsi ta. Sabso un-edet tik anke an kangchir pen jat pen po ta hadak Diphu to, Diphu pen kedam ta heloving lang, Dongka pen Diphu kedam ta heloving lang mati dei. Ke gari po Diphu ting po amat lason po amat. Non abang ke lapu chepatedetlo amatsi methang alon jo. Methang pen ronglo neli ta. Lasi non isi alunjir nangli, mane nang la kadokave lun-et pen son 15 alun angbong pen nangli kelun dam an pen kecharjume nei alunjir, la pen nangli ning kachedok nei alunjir asap o rat aphan parjik tha. Kalang dei, la pen pen mana kimi klangkle nanglitum athengno avanve alunjir si ning chingsam neilo. Tame klangpo nanglitum athengno. Lapen neli thanbom, Mohor nepikbomlo pu, lasi Ding Pictures Production along klang-ikpo. Tame asi kanang parjupon-ikpo neli. Sengkan kimi ajorlang ke nang ron mesi nang junji de, korpi nephan nang chonghong ding non de. Arak tame alang tame nephan nang bipi non de, vangvek si vangji nang ron me. Lapuson henlo alunjir abang ke. Mane Ding Pictures along klangpo, ya lo. Klangpo, Ding Pictures along. Mohor nepikbomlo non.